Hono hono somoyot de hoyekjonore degonge. Ei hoyekko manuj judi gorib manuj onde oi, ba ei ekkan nidukto guri hande oi, sigunore emon babe tatta muskari goron, ja ei hoyekjon, hoyekbar hoyekjonore dekkong mui sedokke mo sogor samne tatta muskari gotte. Judi tor hiyet pada pada sulum thaide oi ba gap gap sulum oi tui beracche oi, se somoyot hoyekjonore dekkonge emon babe tatta muskari goron, ja ei nijottun ekka harap lage. Te senotte olode harore sedokke pada pada sulum ba gap gap sulum oi deginei, aro hiyo jone judi harore tatta muskari goro, siyan do obossoi hobor po amar Buddho dhormo niyom mote olode siyen jatte ekkan ei pap oi. Karon hiyo jone olode siyen icche gurinei, harottun olode sok gurinei olode pada gap gap habor sole thebar icche no gore. Te siyen olode jar hobalot jiddur, te olode se onujayi siyen bhog gore. Te senottei sibere sekke aji no dinei, tatta muskari no gurinei, judi samotto huloi, judi tottun bol thai, tottun judi sedam thai, tui tare sohojogita gorana, sohojogita guri paroj. Te tare ajanar ottogan hi? Tare no ajinei tui judi tar dukkoan ekkena guri oleyo homei di parocche ta dukkan, sekke do ta monot judi ekkena huji ejede oi, ta monot judi ekka suk ejede oi, hoito toro dhormo olo, te Bhogobaneyo to ugure huji olo. Hoito tar se oye dhormoanor phole hoito tor aro bobissot oi jibonot aro hissu unnoti guri parli.